Kvíz, keľo še poznáme, otrimuje še už 11 roky v ramikoh projekta pokrajinskej vlády afirmovanje multikulturalizma i toleranciji u Vojvodini. Medzi štiroma ekipami za šatej grupi zmahalo še i turistične odzeljenje srednje školi Petro Kuzmjak z Ruskoho Kerestura. Znala sam dosta toga o Rusinima, na primjer, pošto mi je mama Rusinka, a i tamo idem u školu i od profesora smo slušali o njihovom dolasku i tako. U tim projektu toho roku učestvuju štracec 4 ekipi štrednjoškolcov zo zrižnih časov Vojvodini, ktorí u ceku pririchtovanja mali na hodu na kreativni sposob zdobudz vekše znanje o istoriji i kulturi čislenih narodoh i nacionalnih zajednicoh u Vojvodini. Ja bar zečnje učestvujem u tim kvizu, pretože to najiste krašnje čuc zeci kotri prehvarjaju na cudzim jeziku, kotri ukažu svoje znanje z kulturi druge etnične zajednici i domže to prave na džilu afirmovanje multikulturalnosti i toleranciji. Prave to jedan od sposobov. U Verbaše bolo ostatnje kvalifikacijne zmahanje skorej polufinala, a najveće znanja i plasman za daljše zmahanje vytvorila poljoprivredna škola zo Sfutogu. Štrednjoškolci turističnoho na prijamu z Ruskoho Kerestura zmahanje zakončeli na 4. mesece.